Umbes 15 aastat tagasi arvas Toyota, et luukpära Corolla peaks kandma Aurise nime. Täna ollakse aga taas seisukohal, et Corolla peab olema Corolla. Tegemist on ju ikkagi maailmas väga populaarse mudeliga, seega on ka uuel Corollal vägagi suured saapad, mida täita. Ja arvestada tuleb ka seda, et mõnes mõttes peab Corollaga puhkusele saadetud Avensist asendama. Uus Corolla omab väga head vedrustust, see on vaikne, pehmemapoolsem, hästi hea pidamisega ja samas tagab ka väga loogilise juhitavuse. Ja mis on eriti hea veel Corolla puhul on see, et see auto on vaikne ja võiks öelda, et isegi klassi kõige vaiksem auto. Rehvimüra tuleb vähe salongi, samuti ka tuulemüra. Seda uut Corollat saab kolmes erinevas kereversioonis. Sellist luukpära, mis mõeldud paaridele, siis sedaan, mis mõeldud konservatiivsemale inimesele ja universaal, mis on mõeldud siis omakorda peredele. Ja muide need kaks viimast ovavad 6 cm pikemat teljevahete, ehk siis on mõõtudelt sama suur kui puhkusele saadetud Avensis. Ja mis nüüd puudutab seda uut kere, siis see on 60% jäigem, 10% madalama raskuskeskmega. Mis jällegi omakorda tähendab seda, et see auto on palju parema juhitavusega. Ah jah, ja peaaegu juba unustasin, sellel autol on standardis juba tagasillas mitmikhoob vedrustus. No ja kui rääkida selle luukpära konkurentidest, näiteks nagu Megane, Astra ja Civic, siis nendest on luukpära Corolla märgatavalt väiksem. Pean tõdema, et luukpära Corolla pagasiruum on pisem kui konkurentidel 361 liitrit ja jämedalt 10 liitrit väiksem kui konkurentidel. Ja kui sellel autol on 2-liitrine hübriidmootor, on see pagasiruum veel 50 liitrit pisem. Ja seda sellepärast, et see mootor on nii suur, et tavaakku ei mahu enam kapoti alla. Ja see on tõstetud siia põhja alla ja see põhi on siis jällegi omakorda kõrgem. Siin on olemas kotikinnituskonksud ja no, miinuseks on veel see, et kui seljatoed alla klappida, siis tekib sinna taha. Selline paras jõnks. Mootorivalikus on 4-neljasilindrilist automootorit ning see varieerub erinevatel keretüüpidel. Esmakordselt on saadaval ka 2 erinevat hübriidi, millest nõrgem 1,8-liitrine on siin esindatud. Selle koguvõimsus on 90 kW ja kõik hübriidid on varustatud variaatorkastiga. See 1,8-liitrine hübriidsüsteem on mõeldud pigem linnas sõitmiseks ja siin tulevad selle auto kõige tugevamad küljed välja. Ehk siis sa sõidad väga ökonoomselt, keskmiseks kütusekuluks lubab tehas 4,9 liitrit sajale ja mina sain isegi 4,4 liitrit sajale. Ja linnas sõidad sa peamiselt elektrijõul ja no, kui sa tahad täielikult elektriga sõita, siis sa pead sõitma kiirusel, mis jääb alla 40, et siis toimib see EV mode, mis siin on nupunaga olemas. Mis on salata viieukselise Corolla tagaistmeruum, on kõige väiksem klassis. Ja ausalt öeldes, et kui sa tahad ruumikamat mudelit, siis vali kas sedaan või siis universaal. Ja kui nüüd rääkida materjalidest, siis siin on kohe näha, et tegemist on kulude kokkuhoiuga. Ehk siis kõik materjalid on jäigad, välja arvatud see on pehme. Ja sahtleid siin ukses polegi, siin on topsi hoidjad, aga need on mõeldud ainult pudelitele. Topse siia sisse panna ei tohi ja märk näitab ka seda. Keskel on käetugi ilusti olemas, ka veel 2 topsi hoidjat, aga USB-laadijaid või sellised asju siin pole. Ja pearuumiga on täpselt niimoodi, et juuksed on õrnalt vastu lage ja kui nüüd siin kolmekesti istuda, siis mu pea on vastu seda külje polstrit ja see on suhteliselt ebamugav. Siin ees on sootuks teine lugu, vähemalt mis puudutab materjale. Enamjaolt kõik materjalid on pehmed välja arvatud see. See, ma ei tea, kas siis pehmed materjalid said otsa, et siia pandi lihtsalt selline suur, kõva, jurakas. Aga muud osad on sellised pehmed ja visuaalselt näeb tegelikult väga hea välja. Ka need sportlikud istmed on üllatavalt mugavad, vähemalt seljatugi on hea ja külgmised polstrid on head. Aga minu pikkade jalgade jaoks on see põhi natukene liiga lühikene. Elektrooniliste abiliste osas on Toyota väga palju arenenud. Siin on kõik olemas LED maatriks, esituled, tagurduse poole pealt on veel niimoodi, et kui sa välja tagurdad, tunneb takistus, siis ise pidurdab. Nii et kõik sellised asjad on olemas. Ainukene asi, millest ma aru ei saa siin hästi, on see, et kuidas siin nupud ja pesad on paigutatud. Et see on kohati nagu kaootiline. Et panime sinna, kuhu juhtus. Näiteks
istmesoojendusnupud on pandud siia ja siin taga on siis olemas telefoni laadimispesa ja kui sa selle telefoni sinna peale paned, siis suhteliselt kergelt vajutad ka juba istmesoojenduse sisse. Ja USB pesa muusika kuulamiseks on pandud siia armatuurlaua sisse ja see on täpselt sellise koha peal, et kui sa siin kõrvalistmel istud, siis põlvega lähed sa sinna vastu ja ongi kohe jälle jupid taga. Hea asi on see, et uus multimeediakeskus on saanud palju parema pildi ja see on ka oluliselt kiirem, et enam ei pea sajandit ootama, kui nuppe vajutad, et see toimib kiiremini. Aga asi on selles, et ma olen tegelikult suhteliselt osa selle kasutamisel, aga kui ma võtan siit näiteks, et ma tahaks navigeerida, siis läheb päris keeruliseks. Ei ole siin. Okei. Okay. No ja näiteks läheme Tallinnasse. Ja no, siia näiteks. Nii. No, tegelikult pilt on ilus ja läheb üsna kiiresti. Näitab, milliseid teid sa saad kasutada, kas siis ökonoomsed, kiiret või lühikest. Ja nüüd, kui tahaks seda navigeerimist lõpetada, siis... siin. Ühesõnaga on selline tunne, nagu nad oleks võtnud inimesed appi, kes valmistasid vana Volvo navigatsioonisüsteemi, mis oli täpselt samamoodi väga keeruline. Näidikute paneeli peal on see tore, et siin on nüüd keskel selline digitaalne näidik ja seda saad natukene personaliseerida ja head-up display, ehk siis klaasile projitseeritav infopaneel on nüüd ka klaasile projitseeritav, mitte plastitükile, nii et see on väga ilus ja korralik. Aga kui sa siin menüüs tahad näiteks seda head-up display kõrgust reguleerida, siis see on täpselt samamoodi keeruline, et kui sa siit nagu otsid, et see võiks olla näiteks kas siis vehicle settingute all, tuleb kaua all hoida, siis siin seda ei ole ja ei ole ka siin settingute all seda. Sa leiad selle tegelikult niimoodi, et lähed siia hood main ja siis hoiad nuppu all ja siit alt alles leiad, et ühesõnaga need asjad peaksid olema lihtsalt, mitte niimoodi, et ma olen kõigepealt saanud endale IT-kraadi ja siis ma oskan seda kasutada. Ja ühenduste poole pealt on endiselt Toyotal puudu Apple CarPlay ja Android auto, aga see eest on olemas Miracast ja MirrorLink. Aga muidu on see auto üsnagi lihtne ja mugav. Siin on olemas ka erinevad sõidurežiimid, aga need muudavad peamiselt gaasipedaali tundlikkust. Ehk siis ekotasendil on see niimoodi, et vajutad gaasipedaali põhja ja siis auto küsib, et oled see ikka kindel. No olgu peale, eks ma siis hakkan kiirendama. Ja kui lükkad sportasendisse, siis see toimib vahetumalt. Nullis sääni kiirendus on peaaegu 11 sekundit, see pärast on ka selle autoga mõistlikum sõita just linnas. Aga kui sa tahad särtsakamat mudelit, siis see 2-liitrine sõidab alla 8 sekundi nullist sajani, mis on ka juba maantel sõites väga hea. Aga seda 2-liitrist ei pakuta sedaan kerele, nii et saad seda ainult looperale või siis universaalile. No ja see variaatorkast, jah, see on ka täpselt samamoodi ikkagi linnakiirustel sõitmiseks, et seda kummipaela efekti on ikkagi suhteliselt palju. Aga kiiremal sõidul tunned sa rõõmusele auto roolitunnetusest. See on küll õrna viitega, aga samas parem kui mõnel premium tootjal. No ja ainukene asi, mis sa siis tunned, et see piduripedaal võiks olla lineaarsem. Aga see on hübriidauto ja hübriidautodel ongi see niimoodi, et kui sa algus vajutad, et siis väga palju midagi ei toimu, sellepärast, et siis kasutatakse ju ikkagi võimalikult palju regenereerimiste ja kui sa vajutad rohkem, siis kasutatakse ka sõidupidureid. No ja mis puudutab selle auto baasinda, siis 16 000 eurot, mis on võrdväärne konkurentidena. Luukpäraga Corolla on ehne linnaauto ja siin tunneb ta ennast tõesti koduselt. Seda just tänu oma kompaktsusele ning säästlikule hübriidsüsteemile. Aga kui on vaja rohkem maantel sõita, siis tasuks kindlasti kaaluda ka 2-liitrist hübriidi.